Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál GMN nian. Hamutuk fali ho ha'u, Padre João Boavida, iha programa Haburas Vida Espirituál edisaun ohin nian. Iha programa ida ohin ne'e, ha'u sei fó reflesaun kona-ba oinsá atu sai sarani di'ak no sidadaun onestu. No tema ida-ne'e liga ba iha Don Bosco ninia misaun, iha ne'ebé nia hakarak atu forma foin-sa'e sira atu sai sarani di'ak no sidadaun onestu. Tanba iha loron ne'e ita selebra festa São João Bosco nian, entaun ida ne'ebé sai ita-nia modelu atu bele haburas ita-nia vida espirituál mak São João Bosco rasik. Don Bosco iha tinan 1841, bainhira ordena tiha sai amu-lulik, ninia bispu fó ba nia knaar atu halo misaun iha sidade boot Turim. Iha momentu ne'ebá, Turim mak nu'udar kapitál estadu Savoy nian. Bainhira Don Bosco tama iha ne'ebá, nia enfrenta situasaun ida ne'ebé difisil tebetebes no halo nia hakfodak uitoan. Tanba iha sidade Turim, iha ne'ebá iha foin-sa'e barak, i aleinde ida-ne'e tanba foin-sa'e barak, iha mós difikuldades, problemas sosiál, polítika, ekonomia no relijioza oioin ne'ebé hasoru. Tanba iha momentu ne'ebá Turim iha revolusaun indústria nian. Katak baibain joven sira bá buka servisu, tanba ema presiza ema nia forsa atu hala'o servisu. Maibé depois de revolusaun indústria, servisu ne'ebé baibain ema mak halo muda hotu ba mákina sira mak halo. Nu'udar konsekuénsia mak foin-sa'e barak lakon oportunidade atu hetan servisu. Númeru dezempregu sai aas liu. Iha situasaun difisil hanesan ne'e mak joven barak envolve an iha krime, monu iha situasaun ida ne'ebé kruél tebetebes. Entaun, iha momentu ne'ebá, iha ema barak ne'ebé lakon konfiansa ba foin-sa'e sira. Ema riku sira, estadu, no igreja, sira lakon konfiansa ba foin-sa'e sira. No sira-nia hanoin mak ne'e, foin-sa'e sira, solusaun ba sira mak atu lori sira hatama iha prizaun. Nune'e iha prizaun mak bele korrije sira-nia atitude, bele hasai sira husi krime. Iha situasaun difisil hanesan ne'e, Don Bosco mosu ho vizaun ne'ebé oin seluk. Don Bosco fiar katak iha joven sira ne'ebé tama iha prizaun, sira-ne'e mak futuru sidadaun ne'ebé di'ak, no joven sira ne'ebé karik halo krime iha estrada, sira-ne'e mak futuru sarani ne'ebé di'ak. Maibé kondisaun atu bele to'o iha ida-ne'e mak ida-ne'e. Don Bosco realiza katak joven sira-ne'e presiza adultu signifikativu ida atu bele la'o hamutuk ho sira, akompaña sira iha sira-nia formasaun, iha sira-nia edukasaun. Ho ida-ne'e de'it mak Don Bosco kompromete an atu nia saran ninia moris ba edukasaun no evanjelizasaun foin-sa'e sira-nian. Bainhira nia haree situasaun iha ne'ebé joven sira triste, joven sira lakon servisu, joven sira halo krime oioin, mosu iha nia kompaixaun, kompaixaun atu bele halo di'ak liután ba sira, atu entrega ninia moris ba sira. Tanba ne'e nia dehan ba foin-sa'e sira, ba imi ha'u servisu, ba imi ha'u estuda, ba imi ha'u moris, no ba imi ha'u prontu atu fó ha'u-nia moris tomak. Entaun nia deklarasaun ida ne'ebé hatudu ninia kompaixaun ne'ebé boot liu ba foin-sa'e sira. No ninia kompaixaun ne'e mai husi ne'ebé? Ninia kompaixaun ne'e mai husi Jesus bibi-atan di'ak. Ida ne'ebé bainhira haree ema lubun boot ne'ebé tuir nia, sira kurang hahán, sira hanesan la iha ema ida ne'ebé tau matan, no nia laran monu ba sira, nia domin monu ba sira, no nia dehan ba nia apóstolu sira, no imi rasik mak fó han. Entaun Don Bosco imita tuir Kristu Bom Pastór, Jesus bibi-atan di'ak, mak ikus mai nia mós hanoin katak solusaun ba problema sira ne'ebé foin-sa'e sira hasoru, no nia mak sei oferese. Tanba ne'e mak nia hahú ninia servisu apostoladu nian, hodi halo oratóriu, hodi halo buat ne'ebé ema dehan katak sekolah minggu, bolu hamutuk foin-sa'e sira iha fim de semana sira, hanorin sira kona-ba lisaun sira, hanorin sira kona-ba doutrina, hanorin sira kona-ba fiar sarani nian, atu nune'e bele transforma foin-sa'e sira-ne'e husi, hanesan nia mehi tinan 100 nian, husi asu-fuik ba fali bibi-malae sira, atu muda sira-ninia moris. No Don Bosco hetan susesu tebetebes halo buat sira-ne'e. Tanba sá mak ha'u aprezenta figura Don Bosco nian ida-ne'e? Tanba se ita hakarak atu haburas ita-nia vida espirituál, Santa Kreda oferese mai ita modelu sira. No modelu sira mak liuliu santu sira, iha santu barak tebetebes. no tanba ita selebra festa São João Bosco nian, no modelu ida ne'ebé ita bele haree mak São João Bosco. Atu halo saida? Atu ita mós hatudu ita-nia kompaixaun ba ema sira ne'ebé presiza liu tulun. Atu ita hatudu ita-nia kompaixaun liuliu ba foin-sa'e sira. Tanba ita-nia situasaun ohin loron iha ita-nia rai, ita haree katak depois de ukun an, buat hotu-hotu konsentradu iha Dili. Entaun, joven barak ne'ebé husik hela foho, husik hela família, sira hakat mai iha Dili atu buka moris iha ne'e. No dala barak liu iha sira-ne'e auzente husi sira mak adultu signifikativu sira. Inan-aman no ema seluk ne'ebé labele karik tau matan ba sira, la eduka sira, entaun dala ruma sira envolve an iha krime oioin. Ha'u hanoin ida-ne'e fanu fali ita, dalan di'ak liu mai ita mak atu ita mós bele imita Jesus Bom Pastór ninia kompaixaun, liuliu atu tau matan ba sira-ne'e, sira ne'ebé presiza liu ita ninia tulun. Tanba dala barak liu, ita bele mós sai hanesan ema sira iha momentu Dom Bosco nian, ne'ebé ita lakon konfiansa ba foin-sa'e sira. Ha'u hanoin ita selebra festa São João Bosco nian, husu ita atu fó fali ita-nia fiar, ita-nia konfiansa ba foin-sa'e sira, akompaña sira, atu sira bele mós hetan dalan loos, nune'e sira mós bele sai sarani di'ak no bele sai sidadaun onestu sira. Sira la'ós de'it atu envolve an iha krime, tanba konsekuénsia la iha akompañamentu, maibé liuliu atu sira hanoin oinsá bele muda sira-ninia moris. Vida espirituál ne'ebé loos ne'e la'ós de'it bainhira ita hatene atu hasa'e orasaun. Vida espirituál loos ne'e la'ós de'it tanba ita bá beibeik iha igreja mak ita bele sai di'ak. Maibé vida espirituál loos ne'e bainhira ita imita tuir Jesus Kristu, atu saran ita-nia moris, saran ita-nia tempu, fó ita-nia an, atu hatudu ita-nia domin ba ita-nia maluk sira ne'ebé presiza liu tulun iha ita-nia sosiedade. Bainhira ita halo ida-ne'e, mak ita bele hetan ita-nia dalan loos ba santidade nian, dalan loos ba Maromak, dalan loos ba salvasaun, no liuliu ita mós hanesan Dom Bosco, ita halo di'ak ba sosiedade. Entaun Dom Bosco ninia pedagojia, ne'ebé ninia, ita bele dehan iha elementu importante rua, mak atu forma sidadaun di'ak, no atu forma sarani di'ak. Ou ka atu forma sidadaun onestu, no sarani ne'ebé di'ak, ida-ne'e mós bele sai hanesan ita-nia knaar. Bainhira ita halo didi'ak ida-ne'e, mak ita kolabora ho Maromak, iha Maromak ninia misaun salvasaun nian, liuliu ba foin-sa'e sira. Tanba ita hanoin atu forma sira, atu sai sarani di'ak, no atu sai sidadaun onestu. Bainhira ita la halo di'ak ba foin-sa'e sira, mak ninia risku katak foin-sa'e sira-ne'e bele sai mós ameasa boot ba ita. No, foin-sa'e sira la'ós de'it futuru nasaun nian, foin-sa'e sira mós prezente, hanesan Papa Francisco dehan, prezente nasaun nian, prezente kreda nian. Tanba ne'e presiza ita-nia atensaun, presiza ita-nia domin, presiza ita-nia akompañamentu atu bele eduka sira sai ema ne'ebé di'ak liután. Vida espirituál ne'ebé loos, hatudu mós iha ita ninia prátika sira, liuliu atu hatudu ita-nia domin ba Maromak, no ita-nia domin ba ita ninia maluk foin-sa'e sira.